Azul fell-awen, srid si tmura n medden. Allô? Oui. Azul, ça va? Ça va, alhamdulillah. Nɛawec-ik wara, teẓriḍ? Nɛawec-ik wara nasa, parce que kay, cagnin akin. Amek tebdi tmurt? Yeɛni tefreḥ. Acu ka ibdin, yeɛni? Abennu. Ur kfin yebni. Tfaṣ abennu-nni inhudden. Ah oui. Donc, am tura tuɣalin ar deffir. Parce que xas ad bnun tura, tuɣalin am zzman akken i ur ad kumaṣin ad tthuddun. Donc, mačči ar zdat ad tuɣal tmurt ar deffir. Ah oui. S acu d-izaden? Amek? Ad tt-awin imjuhad. Mazal imjuhad di tmurt, neɣ bɣa d mazal ḥerki di tmurt. Juhad akk ddunit. Iḥaṣu iẓiḍ amek, akken qqaren, gar-atneɣ imjuhad, ugad d-iḥeṛṛen tamurt, ayen fi mmuten widak, yenɣa ayen d-igran deg-sen. Donc, ur d-igri ara umjahed di tmurt-agi. Ah ouais. Les étrangers, hein. Qwan les étrangers di tmurt. Les Chinois. Ah, c'est pas vrai, ça. Les Chinois di tmurt, hein. Ah ouais, je pense pas c'est des vrais Chinois, bien ça. Les Chinois, t'es sûr? Ah, ça, c'est de la contrefaçon, les Chinois sont capables. Ah oui. Les visas, anef kan, kul d-teḥkam pour les visas ttwaɛmer. Nekk xedmeɣ une demande, fkan-iyi trois refus. Nnan-ak nugi-k déjà, nugi-k tura, akka akken nettawi. C'est-à-dire ur tuɣal ɣer Fransa, ur qrib ula raḥ. Seg wasmi i ddmeɣ akka bayuna, s tamurt n wid yettaken les visas, wallah ma iwɛer ad s-tewwḍeḍ. Seg wasmi i d-ruḥeɣ ɣer Fransa. Ah oui. Mais tura si ak-qqaren winat, si l'Europe, neɣ isem-is akken qqaren, fkan-as-d l'hébergement, non, fkan-as-d l'ordre d'appel bien l'hébergement. Ah oui. Ayen qqaren Schengen, 40 euros. Iha, awa tettṣeggim. Tettṣeggim tmurt. Awa sya, ha kan. Pétrole 150 dollars. Ur tettu ara belli 1 dollar 150 dinars. Donc, tuɣal ar din. Ça, acu d-ibeddi? Eh, justement, eh. Eh, mu qɛed uma qɛeddan. Enfin, ma qɛed uma qɛeddan. Waḥed, de toute façon, c'est waḥed 20 000 euros i yeskecmen d-yusa si tmurt. Ah, wa yeẓra belli qqaren i Russie, ah, akka. Yezmer uqerru-s. Yebna axxam, yezdeɣ d tama-s. Akken, waḥed yettuci 3000, 3 mois par trimestre, yettuci, ah oui. Labas bih, ah, akken. Ah, ur ttuẓa aqerru-k. De toute façon, i d-nniɣ ṣaḥ, ṣaḥ. Aḥras ḥerṣen ciṭṭaḥ, teẓriḍ amek. Mais di Barbès, tout est possible, de toute façon, hein. Les faux papiers, les faux modèles, il n'y a pas de problème, hein. Ah ouais, daɣ kulci, les faux permis, tout, tout. Ah ouais, kullec, kullec. La kay dama mkin justement ma qɛeddan ḥebsen-iyi. Ɛedda dak tmeddakelt-iw tin blonde akkenni. Ad d-nruḥ ḥebsen-iyi la police, bon. Wwin-aɣ au commissariat. Donc voilà, monsieur, on vous arrête pour faux modèle. Finalement, c'est pas une blonde, c'est une fausse blonde. Et hakka, à la prochaine.